Ayaŋ bɛ̈ny ë nyan cï thiaak wun dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Athura ë nyan cï thiaak wun cï rɔt piŋ pandu apiɛth awär wuɔ̈t ë dït ku cïn atek thok. Ayaŋ bɛ̈ny ë nyan cï thiaak wun dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Athura ë nyan cï thiaak wun cï rɔt piŋ pandu apiɛth awär wuɔ̈t ë dït ku cïn atek thok. Ayaŋ bɛ̈ny ë nyan cï thiaak wun dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Athura ë nyan cï thiaak wun cï rɔt piŋ pandu apiɛth awär wuɔ̈t ë dït ku cïn atek thok. Cɔk aman yen wek kuɔɔth ë welelel wek cï ram. Ɛn cï mec ɛn kor nyin pan Lual Baar, anhiar bï ciɛɛŋdun bɛ tɔ̈u cï man thɛɛrde. Ɛn nhom apiɛl luc ku biöödït, ku ba dɔ̈ɔ̈r wun dït cï ɛn yen agam ku mɔɔr ë dhuëëŋ. Ku pan Biöör we ye ŋic awaak, we ye ŋic athɔ̈k, agueet ku aguer ku bul ku duööt ku ajaŋ, maker ku Biöör, ku mony nya cï tian abuɔi aca yök. Ë mony nya cï kut akuaŋ bol. Nyan cuɔl aduɔc caŋ piny, wok acï gäm mɔ̈ɔ̈r pan Ayaŋ Walɛn, mɔ̈ɔ̈r abɔ̈ pan col abol. Wëŋ abol ma cier keke bol marɛɛŋ, ku bol paan thɛɛr, bol aguth atem keke bol agun mayɔm, ku bol nyan nhiëm maker abuɔi, ku deŋ ma jöŋ agööt, ku ma yen athɛɛr ke mɛi pandun abɔ̈ bök diɛt, maker Biöör aɣɔi rial. Nyan cuɔl aduɔc caŋ piny, wok acï gäm mɔ̈ɔ̈r pan Ayaŋ Walɛn, mɔ̈ɔ̈r abɔ̈ pan col abol. Wëŋ abol ma cier keke bol marɛɛŋ, ku bol paan thɛɛr, bol aguth atem keke bol agun mayɔm, ku bol nyan nhiëm maker abuɔi, ku deŋ ma jöŋ agööt, ku ma yen athɛɛr ke mɛi pandun abɔ̈ bök diɛt, maker Biöör aɣɔi rial. Nyan cuɔl aduɔc caŋ piny, wok acï gäm mɔ̈ɔ̈r pan Ayaŋ Walɛn, mɔ̈ɔ̈r abɔ̈ pan col abol. Wëŋ abol ma cier keke bol marɛɛŋ, ku bol paan thɛɛr, bol aguth atem keke bol agun mayɔm, ku bol nyan nhiëm maker abuɔi, ku deŋ ma jöŋ agööt, ku ma yen athɛɛr ke mɛi pandun abɔ̈ bök diɛt, maker Biöör aɣɔi rial. Mony nya cï tian abuɔi aca yök. Ë mony nya cï kut akuaŋ bol aca yök. Ë mony nya cï tian abuɔi aca yök. Ë mony nya cï kut akuaŋ bol aca yök. Ë mony nya cï tian abuɔi aca yök. Ë mony nya cï kut akuaŋ bol aca yök. Ë mony nya cï tian abuɔi aca yök. Ë mony nya cï kut akuaŋ bol aca yök. Ë mony nya cï tian abuɔi aca yök. Ë mony nya cï kut akuaŋ bol aca yök. Ë mony nya cï tian abuɔi aca yök. Ë mony nya cï kut akuaŋ bol aca yök. Nyan cuɔl aduɔc caŋ piny, wok acï gäm mɔ̈ɔ̈r pan Ayaŋ Walɛn, mɔ̈ɔ̈r abɔ̈ pan col abol. Wëŋ abol ma cier keke bol marɛɛŋ, ku bol paan thɛɛr, bol aguth atem keke bol agun mayɔm, ku bol nyan nhiëm maker abuɔi, ku deŋ ma jöŋ agööt, ku ma yen athɛɛr ke mɛi pandun abɔ̈ bök diɛt, maker Biöör aɣɔi rial. Nyan cuɔl aduɔc caŋ piny, wok acï gäm mɔ̈ɔ̈r pan Ayaŋ Walɛn, mɔ̈ɔ̈r abɔ̈ pan col abol. Wëŋ abol ma cier keke bol marɛɛŋ, ku bol paan thɛɛr, bol aguth atem keke bol agun mayɔm, ku bol nyan nhiëm maker abuɔi. Wo bï nyuc ë dëu, ku jamda abï looi piny man, wo woi Kërthiano ëbën, woi Nhialic gam ke dulëŋda. Na yïn ya, kërku, ka tɔ̈u ku pialic, ka tɔ̈u ku rɛɛc, ku piɛth an, wo looi ëbën, ka kërac, ë ku gɔl, ë ke cɔl wɛ̈t Nhialic. Kënë abän abun tɔ̈u, wo jiëc wo kën kɔn ɣɔn abun, cän aye gɔl raan bɛ̈ny, leerida, abï lɔ bï cï atɔ̈u wo cï kɔl le wei. Abun ku lek lëu bï lek youth, atɔ̈u, raan dɛ̈ luaak abun kueerdɛ̈ŋ. Amɛn raan dït ka ke Nhialic, ku luaak ëtɛ̈n, na ba cɔɔl, ku bï jamda. Bï bï gɔl ë lɔ̈ŋ, the rest of the program will follow. Yen athiɛɛn Nhialic pïïr, Kërthiano wo mat ënɔɔnë wedhie, lëu, Bɛ̈nydït piny lɔ̈ŋda, ala Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yïn cuk leec yïn Nhialic de paannhial ku piny. Yïn wok gën wën akɔ̈u thuɔɔth ka wä wëër, yïn wok gën rɔt akɔ̈lic, wä tɔ̈ lɔ piny ëmɛnë, yïn Nhialic de athiɛɛi. Ee yïn ë tök yïn ayok cɔɔl wɔ yic yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, wä tɔ̈ wën wɔɔk. Wek kë buk looi, yïn ka cak piny nɔm, yïn Nhialic de athiɛɛi. Yïn cï luɔi aca tei. Anɔŋ kɔc ya piny ɛn. Ku anɔŋ kɔc kɔ̈k, luɔi ke piny, ku anɔŋ kɔc rɔt ka akuma, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Në mɛɛn, ke nɔn tɔ̈u wɔ thïn ëmɛn, ë nɔn ë piny ɛn, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, acuk yïn, buk gɔl yïn, ku buk thöl yïn, këriëëc ëbën atɔ̈ në yïn, yïn Nhialic de athiɛɛi. Yïn cuk cɔɔl wɔ yic Nhialicda, ba wɔ gël agut cï la bɛ̈n. Nhialic anï lieu ke piɛth, Nhialic abï tɔ̈ kenë ɣok throughout this program. Now, kë rɔt looi acï, ke yen mat kɔc nïïm ëtɛ̈n, abï bɛ lueel ɛn, ku bï ye lueel, kan ë lɔɔr, alë ba jal thok mäth aya, ë lɔɔr, ku man ë lɔɔr, Kɔŋɔr community tɔ̈ baai ëtɛ̈n, ku Kɔŋɔr ë loi. Akënë panɛn de Kɔŋɔr röt, na ya lueel, raan tök wei. Ke introduction kënë looi, abï kɔc cï bɛ̈n, cï ke cɔɔl në rin Kɔŋɔr, abï ke bɛ loor ë dït tök. Wek juëc arëët röt panɛn kuɔ, ku wek pek. Akënë, aca lueel yen ë nyindun, bäk paan cï guëër cuk cɔɔl, bäk bï welcome ë dït tök. Wek cak muɔ̈th, an raan cɔl Jɔŋ Akol Mabiör, an mony Kɔŋɔr ke Bär. So, Nhialic kenë wek. Yen, an ye ket thoŋ Apala, lakin cak bɛ wëi, aca ke riŋ ma. Riŋ ke wut Kɔŋɔr na mit kuan ye baai ke kuai ye juɔr ke ca. Rin thok ke dol ɛn aŋar juɔr, ɛn aŋar juɔr piny. In fact, sorry, but, abi DJ, DJ, you can just play it. Raan bɛ̈n mɛn, ë cɔl Many Col Bol, Many Col Bol Biöör. Yen ka bï bɛ̈n nyuɔ̈th ke yen bï wot. Akënë akɔɔr bï röt päl piny arëët, ku bï piny. Ke cuk bɛ̈i cɔl ë nhiëër Bol, ë Many Col Bol. Ai, jɔt lɔ ka. Chief guest, I mean, guest of honor, Paket Petrol, the US, chief guest, Ajak Pager, Alat, in South Sudan, I think. Patron of the day, I am Deng Ger, the US. Committee elders, church leaders, ladies and gentlemen, I take this opportunity to welcome you to this occasion. For the better of all of us, I will talk in Dinka. Bear with me. If you don't hear Dinka, bear with me. Thank you. Ke kɔc ë guëër tënë, rin dia cak piny ŋiɛc. Ani cɔl mɛn cɔl Bol, Bol Biöör. Kac ɛn tënë, an kac, ba lɛ̈k week, yɔŋ ye paan col, yen kɔc man nyin ë ɣɔl kënë. Ye paan col kɔc man nyin ë ɣɔl kënë, anɔŋ nyïïr kɔckuɔ, wën bäthkuɔ, cï time de löŋ, ku piɔc në wook, ke kënë ke thiëëc. Kënë acï wok miɛt piɔ̈ɔ̈th arëët, ku miɛt piɔ̈ɔ̈th ayok kɔɔr bɛ̈n nyuɔɔth, ku nyuɔɔth keek në baai nɔm. That wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wo paan cɔl Bol Biöör. Kë ya kën wok yic, kuany ke paan ë col, kɔc juëc aa daai, kɔc ke thïn ëbɛ̈n, kënë lɔ riɛk kuany wedhie, wo paan cɔl Bol Biöör. Kɔc ëbɛ̈n tënë, anɔŋ akëc ke röt jɔt, ba kɔc ŋuɔ̈ɔ̈n kɔc ëbɛ̈n, ke kɔc paan cɔl Bol Biöör, ba kɔc wek, kɔc wek guëër kɔc. Ba röt jɔt, tɔ̈ thïn ëbɛ̈n, ku jɔt, ya paan cɔl Bol Biöör, ku jɔt, ba wek. Thank you. Thank you. Wek paan adaai, ku kën bɛ̈n tënë, aŋicku, atɔ̈ wek piɔ̈ɔ̈th. But ka juëc loi keek, ɣɛn ŋic, aŋic keek, daai kën kën, lok raan tɔ̈ ku dɛɛi, baai wo bɛ̈ɛ̈r. Ku alɛc luöiku kɔc wo tak, wo piɔ̈ɔ̈c, amiɛt wo piɔ̈ɔ̈th. Alɔ kërë rou, Akuany, acï kuɛɛn nhial. But then, na cäk jɔ lueel, ya kääc ke nyin paan jɔl, acï kääc amɛn, na kääc ke nyin paan jɔl. Paan jɔl tɔ̈ tënë, paan jɔl tɔ̈ nɔm, na kääc nyin ënë. Akɔc abäk jɔ kuɛɛn, kɔc ke rec ke ke mɛn. Ku nɔŋ kɔc cï kɔc diɛt piŋ, kɔc kɔ̈k jɔ piɔ̈ɔ̈c. Kën diɛt ke ŋic nɔm wok, ayok ke ŋot lec ke ke tɔ̈ ke thïn. Kɔc ke cï ku bɛ̈i wën ke köölë, aa kɔc cï diɛt ke wok dhöl. Ku acï kɔc ke dhöl. Ayï raan kën ku piŋ, ku kën lɔ jur nɔm. Ke yen wën ye pan wok, ee kucku, lakin aŋic ke nɔm ku jɔ bɛ lɛ̈k dhil dhɔ̈n. Awek ku lɛc adï kɔc cï piɔ̈ɔ̈c ke kën ku piŋ. Në kɔc ke ku piɔ̈ɔ̈c ke cï tɔ̈ mɛ̈k won në köölë, ku bɛ̈n leec ë baai nɔm. Të lïth jai, acïn order. Acïn kë cɔl order. Na cɔl ë duëër, cɔl ë jiëën, cɔl ë makam. Athöŋ nïm kedhie, can kë loi kedhie, paan cɔl Bol Biöör ë na piɔ̈ɔ̈c. Paan cɔl Bol, ë paan ë Biöör, në wut kɔn mɔɔri. Ye raan ku tɛ̈ɛ̈n. Ba lɔ në kɔc wo piɔ̈ɔ̈c yic, ku ke kɔc wo maam yic na kat. Ku na panan, paan cɔl Deŋ Ajak. Ke wo wo tënë. Wo na panan, lɛ̈k ma panan Deŋ. Lɛ̈k, alɛc ku, wo tɔ̈ Australia. Wo na panan, adhil cɔl Aguɛl, atɔ̈ ke wo wën. Wo na panan, alɔn tɔ̈ wek, atɔ̈ ke wo wën. Wo na panan, Aguer Deŋ Aguɛl, rɛ̈ɛ̈r ke wo wën. Wo na panan, Ajajan Awuɔl, rɛ̈ɛ̈r ke wo wën. Wo na panan, Col Acuɔɔth, arɛ̈ɛ̈r ke wo wën. Wo na panan, Akon Thiaratin. Në kɔc ke bɛ̈ɛ̈r ke dhorou atɔ̈ ke wo, lɛ̈k ma kɔc, adhial daai Australia. Na cak rin piny këya, ke ye mɛ̈r wo nin, adiɛt ke baai cï Bol, cï ke piɔ̈ɔ̈c, cï ke kuɛɛn, ka ku bɛ̈n lɛ̈k wek, opposition, ye kɔc wo piɔ̈ɔ̈c, akɔɔr ku bɛ̈n ciëën ku ke la kën wek, ku ke leec wek nin. Ku kënë, ë ka bï wo kënë. Wo paan cɔl Bol Biöör, wek aa ke wo, wek cï ke cɔl apiny. Bäk wo share up, amiɛt wo piɔ̈ɔ̈th. Acïn këdï ku lueel, ku këdï ba den, adiɛt ke, ya cï wo piɔ̈ɔ̈th, ke ku ka diɛɛr gök, raan ye raan ye kuɛɛr piny. Cie kuɔl rɔt kɔ̈lë, ka wo piŋ ke röt, ku buk dït röt. Ee ke ke bï kën. Ke cï wël arëët, dhaman alɔ lɔ. Ke kɔc bɛ̈n ke lɛc, bɛ̈n cï ke bɛ̈n, ku kɔc ke kueer yic. Aya ŋɔ̈ɔ̈th abï yök ku lɔ tueŋ, ku abï Nhialic caar. Ku na lɔk thök, ku arɛɛc Nhialic ke piɛth wook, ku thiëc, piɔ̈ɔ̈th kën, ke piɔ̈ɔ̈th ë Nhialic. Ee kënë, ee kënë Nhialic piɔ̈u. Kun jɔl ke yen, cï mɛi ë rɛ̈ɛ̈r raan ë kun kɔc ë rɛ̈ɛ̈r ke yɔ̈ɔ̈k. Ku acï bɛ̈n jam cï rɔt ë cuɛ̈r paan Junub, na jɛn a Nairobi. The first day cuɛ̈r, ɛn ë liu. The second day cuɛ̈r, referendum. Na la, wa kën dhuk Kenya. Ku na bɛ̈n ë kööl ë këde, ë la yɔ̈ɔ̈k ë thiëëk, ku ka kën bɛ̈n Kenya. Bɛ̈n ë këde, nyuɔɔth, ë kë ril tɔŋ wo, ë kë ril ëbɛ̈n. Welcome, welcome. Raan ë cɔl, akën Kenya na tïŋ wën thiëëk yen. Go raan ë go tënë tïŋ. Go rɔt dhiëëth Kenya në ye këde. Yïn dɛ̈ bɛ̈n Kenya në pïïr yic. Acï rɔt dhiëëth në ye këde. Bɛ̈ny cɔl Arley. Na ku rɔt jɔ tïŋ, first time ever, piny nɔm. Ye kööl. Na cï bɛ̈n Kenya, ke bɛ̈n ku rɛ̈ɛ̈r Kenya tɔŋ tïŋ. Kɔc bɛ̈n në këde, jam. Arɛm yök kɔc yen ë den nhial piɔ̈u. Ca mïth thii ke paan Jɔŋlei ke tïŋ nɔm kɔc kɔ̈k ke bɛ̈n thɛɛr. Aɣet kɔc liu, aa tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th thïn keek. Kë thɔn wek wek kɔc ke Nakuru. Wo kɔc ë nhial ë dhaman Nakuru, dhaman Nakuru ke wek. Awek aa mɔ̈ɔ̈th ke ya mɛny rɔt ya. Mɔ̈ɔ̈th rɔt paan ë Jɔŋlei ëbɛ̈n, mɔ̈ɔ̈th ke thïn aye wek ye, bäk kɔc ëbɛ̈n bɛ̈n. Ku nhial ë dhaman ke. Raan piŋ thoŋ Jiëëŋ, aca muɔɔth. Thukul kan, acïn investment, wala investment in education. We cï kok, we kok piny. Ai, ke kok ke galam we kok je dupa dunia. Dani ke galam ke jaloi. Lakin, ai, nyɔrɔ jam ne kok ke Kenya. Ke yï bɔ̈ ke yï raan a thukul, bɔ̈ ke cï thukul looi, ke ka kɔ̈k kueen, ke yï jai yïn mɛnh jai. Ke yï jai, yï raan bɔ̈ bɔ̈ thukul bɔ̈, go thïn. Acïn kë wär yen. Wën diäär, muk mïth ëtɛ̈n, ku ye wën ë jai. Acïn mɛnh ë cïn apiɛth ke cie tik, yen ye dɔc arëët. Wo muɔi, ku cï dai rëër ë mïth arëët. Wo ka dai la yäp, ku yäp, tik alu rëër baai. Ee kënë, aa lɛc dït rɔt wei, ku wek mïth riëëu kɔc. Na cak guɔ dït rɔt, rɔt riëëu, riëëu, ka dɛ yï tik. Ke cie de yï riɛl, cie de acie, yï thiëëk. Ë ba riëëu yen tik, yen cï kɔc, anɔŋ rëër en tik. Lë bï yɔ̈ɔ̈k, yani, pan në wël, lɔ puɔɔr, lɔ puɔɔr wël, lɔ thukul. Në ëtënë, na lec adhɔ̈k jɔt, Nhialic tök në wek, në gɔ̈cde dɛ, ɣer thok de baden, ke Nhialic tök në wek. Mabruk alaikum. Ba lɔ në program ba yï kɔc ëbɛ̈n, ke raan ba cɔɔl ëmën, ee raan bï bɛ bɛ̈n yï, ë panan, Ajaŋ Bok Alba. Yen an cï baai cï bɛ̈n ëmën aca muɔ̈ɔ̈th, ɣɛn Ajaŋ Duɔ̈r Gök. Wek kɔc cï bɛ̈n, wek ca ke leec, kɔc cï bɛ̈n ajuɛɛr cï juëc. So, kënë cɔk ka cï bɛ̈n. Mathin ë raan ciɛɛŋ ma, ee cɔl apel rin kɔ̈kë. Raan adai ë raan ciɛɛŋ ma, ee cɔl apel rin kɔ̈kë. Ai ka cï pïïr wäär, cï tïŋ acï röör keer kɔc aa cï pïïr. Wun dɛn cï pïïr pa wɛl acï juëc cï paradise pan ë löŋ pa wɛl aa jäl amɛi löŋ. Wun mɛi ba cuɔl ma ŋɛc ku thɔn ë dïïr, ku col ë dɔ̈ɔ̈r ë dek. Aŋɔ dak ariu röör, wo cï ke piŋ ë thok ë galam, ku jam ë löŋ wei cieŋ diu. Riɛl ë piɔ̈n ë wun aŋɔ dak acäk dïr. We cɔu wun biöök yic, we bï kuut we tiɛɛldun. Ye wun cuk wuɔɔc, we wun aŋɔ dït, ku wuɔɔc cieŋ ë wuɔ̈n nhiaar tui. Wo ka cï kɔc nyuɔ̈c pan nïm guɔ yiic, yöŋ ŋot ke lueel Jiëëŋ. Dɛ̈ŋ dɛ̈ŋ ë cɔl miaau cï gär wo kɔɔth ë jam ë lueth, wo ye wël kiir aŋɔ dak anhiaar cɛɛŋ ë wën. Jiëc dak amic tɔŋ, athuŋ ë jiëc mɔɔr mɔɔr, yen ye gɔl riɔ̈ɔ̈k, wɔ cop wäär ë bï cï pan dït aya. Wo bï ŋot wo la tueŋ. Wɛ̈t ë kackuɔ, aye wo looi request man adë ke yen akɔɔr bï la paan Nairobi. So, William Kek, bï bä ke ye raan. My brother, Captain Duɔt Yak, Bɛ̈ny Ayual Kenya, na bä cɔɔl tɛ̈n wɛ̈t bï bɛ lueel, bï wo looi release. Bɛ̈ny, welcome. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wek cuk lëk wek kɔc cï kueer. Yen wɛ̈t thëi Deŋ ku Jɔn ya dap ë nak bɔ̈ Nairobi. Ka bï jäl. Akë bɔ̈ cath kë raan yuɔɔr, bɔ̈ ku jɔkï kë kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ke. Acï lueel ë jak bä lueel ku jäl. Wek cak lɛc wek pïlɛny cï kueer, Jɔn ya kɔc ke kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ku paan cï wek pol, Jɔn ya Deŋ Macök. Jam ë ku bï ye lɛc. Kë wën tɔ̈u wën thïn, na loi kɔn ŋɔ̈ɔ̈r këde, ka cä Ayual acï wan. Yen a wok kɔc ke paan cɔl Bol. Athiëŋ de cɔl Bol, ë tiŋ de raan cɔl Diŋ de Wiɛɛu, Diŋ Amaŋ Nuɔth. Ë man atɔ̈u Diŋ. So, a wok kɔc ke paan cɔl Bol. Yen Bol nyan nhïïm aya, nyan thiin cï thiaak cɔl Nyibol, ë cɔl Nyibol na lueel du la yï. Ë röt diɔ̈ɔ̈r, woi lat. Lɛc ya kën kɔc. Wään ku cath raan ë thïn ëbɛ̈n wun ke ye thiëëc, të cïn ë raan ŋic. So kɔc piööc, aye raan piɔ̈ɔ̈ny në këpiɛth ë looi, ku jɔkï këpiɛth cï luɔ̈i yïn, lɔ ku jɔ ŋɛk, jɔ lueel ka ba thök ë lɛc. So wek kɔc, raan cï piööc, raan cï piɔ̈ɔ̈ny akën thiëëc, ku raan cï piööc akën thiëëc, abï nɔ̈k yïn yen. So, ee kë ye cɔl lɛɛr ë Jiëëŋ, ye ke jɔ tök. Because Jiëëŋ aye rɔm bɔ̈ thɛɛr. But ëmɛn ka cie ke, ee thäär acie ke cï rɛc bɛ wën, ku ke cɔl miɔ̈c ka cie ke piny. Ke number one. So, miɔ̈c ka, wek kɔc ke piɔ̈ɔ̈ny, ku wek kɔc piööc. Ye la kuɛi, ye lueel la Mayel. Ee yïn Mayɛn, ee yïn kë mac nɔm. Okay, good. Ee yen, shukran. Yïn ca leec, Nhialic kenë wek. Kɔc määr wɔ wec, ku këpiɛth cak lɔ, na cɔk cï jël wek, ke yïn ë jam ku wek kɔc kɔ̈k ë kɔc ŋɔ̈r, na lɔŋ dhuɔ̈n yakë looi, yakë cï lieu yuan thok wek aa thiëëc. Yakë cä lieu thok, kë cï wo lieu thok, yïn Palat Pancol. Ee kuat piɛth kek apiɛth ke, ku ka kɔc adhuëëŋ, kɔc wek. Thank you. Shukran. Wek buk ke pɔl, Nhialic abï we caar, wek cä bï dɔ̈ɔ̈r. Wo bï ŋot wo lɔ tueŋ wek kɔc kuɔ. Abï panan tök ba cɔɔl. Ku panan ba cɔɔl kënë, abï ya my brother, Akol Taar. Ee yen an cïn kädun ba ke lueel, tök ba ket. So, wo cï röt le wo kɔc bɛ̈n ɣälic kënë ke piɛth arëët. Uncle Pancol Deŋ Ajaŋ ë uncle. So, ee wën lueel ënë wo. Ke uncle. So, tääu akut ë dhil. Juk, juk, DJ Garang, Akol Taar on the line. TI Promotion, DJ John the Home Big Master. Go with production. DJ.com Mix Master. DJ.com Mix Master. Mabruk. Mabruk paan cɔl Bor. Yïn Abɔi, ku yïn Madïït, ku yïn Mayɛn, akut col, wek paan ë col ëbën, adekë ya lueel ku luɛɛl ëlë. Karacuaŋ ame tɔ̈ ke jɔŋ. Ame cï ya dhiau wei wɔ pïïr. Bï dan pïïr na loŋ. Bai pïïr na kuma ke dhiau wei wɔ. Bai pïïr na ye kuc. Yɔ ben ma tur. Pɛɛi ë wïn ë käŋ yiic, wek paan ë cɔl Abol, pɛɛi ë wïn ë käkun yiic, Nhialic tɔ̈ cï acuɔɔr. Shukran du, yïn cuk leec arëët. Ye lɔ tueŋ wek kɔc kuɔ, ke raan bä cɔɔl ëtënë, ke raan bï ŋoot ke miac wok wël piɛth, wël piɛth ke lɔ tueŋ, wek raan wɛ̈nda, raan ë cɔl Nyɔŋ Deŋ Mabiöör, Uncle Ataladït. Welcome, Uncle Ataladït. Athiɛɛi Nhialic pïïr, yïn ca leec pïïr wän waath. Athiɛɛi Nhialic pïïr, yïn kï, an ë cɔl Nyɔŋ Deŋ Mabiöör, adït ye Nyɔŋ Deŋ Mabiöör, ke ɣɛn yïn. Alɛɛc ke Nhialic. Kë luɔi ke tënë, wek pïlɛɛn, wek aa cï thiɔ̈k kanitha, ke yak looi, ë lon cï lon kanitha, ë lon ë kanitha, ku lon luɔikë, ka thiɛɛc tëde week. Yï paan cɔl Deŋ Ajaŋ, ë kënë ka yak looi wɔ, wɔ ma kuɛth ku jɔl aa kɔc kɔ̈k. Ku acïn kë ye yök thïn, ku yeŋö yïn ë week, këdu cïn cä week, ŋa yïn ë week? Oo, man cïn yïn ë kë cam, ya kɔc kɔ̈k piɔ̈ɔ̈c. Apiɛth, yïn paan col. Ëmɛn cïn raan kë piɛth, ke wo kɔc tɔ̈ wei lei, wo wei yï thiɛɛu. Ade wun wo wään tɔ̈ tueŋ, cï lɛ̈k ke wok, ade wun de cï bɛ lɛ̈k ke wok tëde. Tɔ̈ wek kɔc ciëën ke dhukul, yakë piööc apiɛth. Aluel bï rɔt dhuɔ̈k lueel, ë yɛn cï bɛ̈n, acie riääk mïthkï, acï ke nyuɔ̈th keek ë waar, abï ŋɛk jɔ luny wei, abï rɔt jɔ ruɛɛc, abï rɔt jɔ ruɛɛc, akɔc bï döŋ, abï döŋ, ku kɔc bï lɔ, abï lɔ. Kën ke wek wek, an, wɛ̈t lueel wɛ̈t kɔc man nïm piny, ku bï ŋa nööm këde. Piny acï piath ëmën, ka cïn raan bɛ yök ë nyɔk. Raan ka cï jɔ cam ë adhuɔ̈k, të bï raan rɔt jɔ bɛ luaak, abï jɔ këde. Bï raan rɔt jɔ bɛ luaak, abï bɛ a kuany kuc ënɔm, abï jɔ këde. Wɛ̈t ka, yïn apuɔ̈ny nyɔk theen, ee kënë yïn ŋa nyɔk theen. Ɣɔn, thiɛɛk wän muth thiɛɛk ke nyan ka thou. Acï rɔt, kë cï wu ben looi ɣɔn. Kë cï wu ben looi ɣɔn, wu ben looi dhiɛl, dhiɛl ke bär kun ke dhiɛl, wek nyan ka be ke, wek an, cï wo dït piɔ̈u ku waar, ku ke cie gam. Ku jɔ lueel ë nyan, aba dhiëth ke raan cɔl Bol. Ka ya ka lueel wo panden wo bï wek daai we nyïn. Acï bɛ thiëëc ya dhiɛl wei, raan cɔl Bol Macïr. Yïn nyɔk theen, ë wun duɔ̈ɔ̈r ë wun ë wän muth, ku ka cï a kɔc ke rul. Ë Bol ke tɔ̈ ke wek ye wu Bol nhiaar, ë ŋa bï wek col nhiaar aya? Ku bï cɔl acäk ke tak ë cï man ë Bol. A nyan ka ye man ë Bol, ke Bol ke yiic ë tɔ̈u. Bol Majöŋ ë tɔ̈u, adhil tɔ̈u. Ku tɔ̈u. Yïn apuɔ̈i, ke ye looi man ë ke wun wën deŋ, raan la kuec. Ee wadë, ku kɔc, raan ëbën ë jam, ee lueel akɔɔr ë jam kuat, ku raan ë jam kuat. Ëmɛn bï kɔc jɔ lei, ëmɛn bï kɔc jɔ lei ë rökë, akuc raan ë looi raan cï lɔ baai. Ëmɛn ë paan ë cɔl thukë, ë tɔ̈ wek piɛth ëbën, aye piny bɛ̈n thuk cï yam. Wek ŋö bï röt piɛth, ku wok dhuk paanda tui. Acïn raan lɔ wek kɔc dɔ, ka cï kuëëŋ, yak tɔ̈u tënë ke we tɔ̈u, ke we bï dhuk ciëën. Yïn nyɔk theen, acïn ë pɛɛi, ë bï ya ëmɛnë, alɛɛc, kɔc cï we kɔc, cï we piɔ̈ɔ̈c ka pɛ̈n, yak ke tääu cï jul, acï we lɛ̈k piny nɔm, a we lɛ̈k piny nɔm, ade raan akɔ̈u yɛn, ke kɔc ke ka cï we thiɛɛi piny nɔm, nɔn raan ke kɔc piɛth. Ku ja cï ku kuöc luui ɣɔn, arï cï rɔt piaac, ëmɛn rɔt ke jɔ kɔc lei. Kënë ka, acï kɔc cï tɛɛr, ku we cak leec, ku kuany këdun cï we Nhialic këde week. Yïn Pancol, yak röt kuany, yak röt kuany, ku yak röt jam. Aduëër mïth bï ke awäär wek, wek kɔc dït, ke yak lɛ̈k ke kueer ku kuany kï, bï meth jɔ yiɛ̈n ëtök. Ku ade ka cï guɔ̈p nhiaar wok kɔc dït lɔ baai. Ade mɛnh dhɛl ket ke dhiaau, ku cie thaak kɔn dhiaau, ee dhiaau cï ku maam. Iman Malek. Ye kënë de ka, yïn mama, Maketh Kuur ë Kualë, Malek Duɔ̈ɔ̈r, adhil duɔ̈ɔ̈r bɛ baai piny. Alɛɛc, yïn cath ëmɛn ë wok, man de ke kënë ke Mor Aruai. We ya we nyïn gäät, we ya ke dhil ke yïn cak, cak na waar yïn pei, ye raan jɔ waar ku dhil ke yen a waar yïn pei. Ku akënë ke lëu wek, ku ka thiɛɛc ke wek, wek cak leec, akuɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ëtɛ̈ɛ̈n, ë dït wek jat, athiɛɛc Nhialic pïïr. Ba dhɔt. Hush! Hush! Hush, Aŋuɔ̈t. Yïn cuk lec arëët wël piɛth cak lɛ̈k wok. Aye raan dït aye lueel man adek pan anëdhia, wek yɔŋ ye dhiëu ka ŋoot ke meth. Piny duɔ̈n dït. Wɛ̈t abä ke jɔ caar ë dek dun wɛ̈t dek. Kë ya ŋoot ke ala tueŋ, ke pan abä cɔɔl, wo bɛ kɛ̈ɛ̈r nïm, ë panan cɔɔl Lual Yuan, Lual Dït. Fire. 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 Ke raan ba cɔɔl ëmënë, ee Panan Agut Makel. Panan Akɔl ke 12. Hey, you are beautiful. Hey, you are beautiful. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc bɛ̈n röördï. Raan ku jam cɔl Akɔl Kɔŋ Dït Duɔ̈k. Akɔl ke 12. Agut Makel. Agut Makel, la ku dan de maŋar thöl ka ku pen de gut ku. Kënë yen ke ɣɛn. Yïn DJ tääu, yï kɔc tääu raan. Follow on Twitter, Instagram, Facebook, SoundCloud at DJ Touch. You're rocking with the best. It's okay. Ëmɛn an ŋoot piɛl atueŋ, an ŋoot piɛl cɔl Panan. Panan ba cɔɔl, raan cɔl Kekith. Të bï akë bɛ̈ɛ̈r, ke an abɔ̈ wäär an, ke cï nïn ke dhïc baai ënë. Ku ke cä rɔt thïn ë US. Yen ka ke wën cäk piŋ wën cï caal, yen ke tɛ̈ ke cï ke tääu an thïn. An, tek ke USA Secretary General. So, yen ke tɛ̈ tääu an thïn kakë. So, awek cak leec, cän cä wek bɛ mat wek bï kööl, ke piɛth arëët. Buk bɛ̈n kë yen mɛn wën bï kööl, ke piɛth arëët. Paanda ke Junub aŋic wuɔthie. Wo cï wɛɛr, wo tɔ̈ ɣän biic arëët. Ku kuɔth dhuɔ̈k baai, acïn raan de wo adï ŋic yen. Ayeku ker ë cïn wo baai 1987, ka wo ke wo dhuk baai. Wo cï nɔm ala wo cï 30 something years acï wo thon wo ke dhuk baai. Kän piɛth tɔ̈ ke ɣän ëbën, ku cï raan ë kän cam muk cï bï a lɛ̈k mïth. Ke meth ajɔt kän cam raan dɛ̈k. Aye kë cï wɔ maan ë köölë, ee ke cɔl tɔ̈ kän cam. Ka mɛn wɔ limited. Acï bɛ̈n baai ëtënë run cï juëc, ɣɔn bɛ̈n 2007. Ë paanë, ayök ëdë dɛ̈t cieŋ rɔt thïn lɔ̈ŋ de mïth thii kuɔ. Na ya ɣɔn, ye thaa ɣɔn ka yïk wec mïth tak bä lɔ Nakuru, cän bäk mïthkun bäk bɛ̈i, bïk dhuk wei yiic. Yen ka cïn bɛ̈n dɛ̈ ke cɔl töŋ dhuëëŋ. Na ca yïn wuɔ̈ɔ̈c ke la kuɔi, ku acï ke të ya piny wan töŋ dhuëëŋ. Acak bɛ̈n ë kuɔmu, ku acï we diɛɛr cath, mïth ɣɔn kɔ̈k bïk jäl, acak bɛ̈n bɛ̈ɛ̈k atɔ̈ yiic mathɛɛr. Ee kën ke töŋ de kapiɛth, yen ke cɔl culture kakë. Lok bɛ̈n ye kööl. Lok bɛ̈n ye kööl. Kë yen cït paan ë cɔl Bor cï ke wo maani, ye ɣɔl këric. Ke ke cɔl këpiɛth. Ba dït ku ba ŋic cak. Ba ŋic cak ke arëët. Yen ka cï ke kuany ku bɛ̈ny ke rëër ke tënë, ke cɔl cam ke dït. Dɛ̈rë ya, cam bï piɔ̈ɔ̈ny, ke ke lɔ de ke ke piɛth yen looi. Raan ke looi wään ë Jiëëŋ, acie kën man piɔ̈ɔ̈ny bï thaau atɔ̈ wo baai. Ya raan ke piɛth yen looi yen ka ye piɔ̈ɔ̈ny. Paan ë cɔl Bor ke ke family dït arëët, ke family cï rɔt piŋ. Abuɔny Nyakutheer kakën, de dït ë dai ker wäär ë Nyakutheer. Oi, col kɔc ɣɛɛr mac jök ë Nyakutheer. Be diɛm wïc kɔc kɔ̈k, yen kï kën cï bɛ̈n raan wën ye ker ë kën ɣɛn tënë. Ada tɛ̈k ë thïn ke yen kɔ̈k tënë. An tɔ̈ wën kënë, paan ë cɔl US. Wun Nyanhïm, wïc wodhië. Cak bɛ tɔ̈ wä ke wun ë cä looi wun Nyanhïm ke ka ye ke looi, aa ka rin arëët. Ke wën kën abuɔny Nyakutheer cï ke bɛ̈n ye köölë. Wun Nyanhïm anhiar këpiɛth. Këpiɛth, kë ye looi këpiɛth ye këde. And I believe in that, I know paan ë cɔl Bor ë cï ke kɔc ke piɔ̈ɔ̈c ke bɛ̈n, awën kɔc kɔ̈k de kɔc kɔ̈k tɔ̈ ka cï ke piɔ̈ɔ̈c. Yen ka bï ke ye köölë, ke ke cɔl luɔi, ke piɛth, ke piɛth ŋɛk looi. Awek kɔc kuɔ, ye cɔl luɔi, ee yï cuɔt piɛth arëët, cän bä rɔt cuɔt kɔc yiic. Kën atɔ̈ ya. Na bɛ̈n rɔt bɛ̈n, ë thaa wään ë tɔ̈ ɣɔ̈ɔ̈m, wään ë thɛɛr kɔc. Ka ŋiɛc raan cɔl Pancol Deŋ Ajäŋ bï rɛ̈ɛ̈r tënë. Acï lon dït arëët, acï looi ɣäk, acï raan ë wään ë ku cï yen ëmɛn. Cï raan cï thɔ̈ɔ̈r wään yïn tɔ̈ jiëc. Ke raan cï kɔc nïm riɛɛr wään, cï tɔŋ kɔc jɔl aguëër, yïn jɔl abɛ̈n yïn nɔm da. Ke diɛt ke Pancol ka tääu ke bï comfort, bï counseling. Ku dhuɔ̈k röör të kë ye cï ke kuany cök yic. Pancol ë lon dït arëët cï looi. Në ke thɛɛr de tɔ̈ ke thïn, ke ke right lɔŋ en, cän bï de deserve të lɔ community. Awek paan ë cɔl Bor, wek cak leec, lon piɛth cak looi, cï wek kɔc ëbën, cak bɛ̈n nyuɔ̈th jam. Kë cɔl piɛth ë ŋɛk looi, aye nyuɔ̈th en raan ëbën bï ŋic dɛ̈t anhiɛɛr raan, nhiɛɛr kɔc kedhie. Kɔc aa tɔ̈ ke diäk, ku ya kun, ku diktor, ku raan ë kek. Ke kɔc kä aya kɔc ke raan ëbën. Raan yök en ë raan, yök en ke tɔ̈u ke cal, cal ke cie maak, ke ka kony, cal ë raan kɔc luɔ̈ɔ̈i. Lon de raan ë kek, ee käŋ ke rou ka ye ke yök, ke ka ye community. Ee peace and unity. Ke ka ye ke yök kɔc. Awek community da, kë ye bä lɛ̈k week, ee kë ye cɔl piŋ de röt. Piŋ de röt, en ka piɛth bäk lööm, ë cɔl unity, ke kɔc ala tueŋ. Ke en ka ye baai aa baai. Ke bï tɔ̈ wecin acïn piööc dɛ̈t bï ke piɔ̈ɔ̈c, abï ke piɔ̈ɔ̈c bï ke piɛth. Na cak ke piööc piɛth ka dɔm ke ke nïn. Lakin na lɛ̈k piɛth ka kuur paandan, ka bï a kɔc kuöl dɛ̈t. Awek diäär, wek ka cï baai tën. Ku rëër wek baai ka cie dɛ̈t piny rɛ̈ɛ̈r wek mïth ka rɛ̈ɛ̈r, ka rëër wek keek. Ee kënë ë lɔ duk, yak piɛth yen akë lɛ̈k mïth. Ŋë tak wek wek bï lɛ̈k. Cie cɔl culture, ë tɔ̈u raan ke cin. Ë tɔ̈u raan ke cin. Wek man bï ka ben culture biic. Culture bäk lɛ̈k bï kërac. Abï meth abï lööm aya. Ku ye cɔl kërac, cak cak ke dï, cak cak ke dï rac. Akuc wun yen. Ye ben mɛɛn akuc. Adï ka de lööm nhiam ku den ë të ye cï kɔc thïn. Ee kënë akɔɔr buk nyaai, ade të ye nïn tɔ̈u ka nyiɛɛi, ku bɛ̈ɛ̈i ke mïth awën ye mïth kɔ̈k ke kɔn ŋuɔt bï raan tïŋ, yen ke dï tɔ̈u culture den thïn. Diɛɛr piɛth acï duɔ̈ɔ̈r keek, ayek kɔc ke nïm lɛ̈k ëbën ëbën raan dak ë ben ku man bäk tïŋ history. Ka ye diɔ̈ɔ̈r ye tääu, ye nɔm lɛ̈k yen, can ke diɛɛr piɛth, cï nïn piɛth cie jam. Ee kënë ka nhiaar, ku rɔt kɔn ŋuɔt in our community, ku wek cak dec arëët, ku ɛn piɔ̈u miɛt cak wek bɛ yök wek ye kööl, ye thaar ë thaar tënë. Ye cɔl ke piɛth, yen ke baai cï lɔ tueŋ. Paan de löm, yen ke ya baai. Acïn baai löm, ka cie ya baai. Ku löm ye ŋö? Löm ë bɛ̈n culture. Ku culture ye ŋö? Ee raan diɛt cath. Ke raan dït tɔ̈ community. Ke dït dït tɔ̈ community. Ke ka ke acï ke looi, ka baai kɔn ŋuɔt ku baai ya paan de kuöndɛ. Wek cak dec arëët, ku guiëër cï wek guiëër, ya piɔ̈u miɛt arëët, ago nyam thëë, bɛ̈n cï wok maan nïm, cï paan cï wok guöör. Cak bɛ̈n, cak bɛ̈n, ke ka rɛ̈ɛ̈r wok tënë. Wek cak dec arëët, and thank you. Nhialic. Wek cak bï wek bɛ̈n, ye cak cak. Ye ke cak cak, ye cak bɛ̈n, ye kuöl. Yen ke ya miöör Nhialic ke cɔi taŋ, cï Nhialic yï ka cï an bï tök. Yakë raan ëbën. Ka wään cak looi ke cï ka cie raan dɛ̈ bɛ̈ny, ka ke ka wek ke wek bɛ̈ny cï bï nyin wek, bï raan ëbën tök piny, wek ke piɛth acak looi. Taŋ, wok wedhie wën ë miöör, Nhialic ë cak, ku yïk duɔ̈r bä luɔi bï. Na cie yïk ku le lɔ luɔi, ku bä luɔi kɔc. Ka them abï looi, cï yen cï luɛɛl thïn, looi ke lon piɛth, cï man cï ke looi, wek cak leec arëët. Kɔc tɔ̈ juɔt amath wek kedhie, wään bɛ̈n acï lɔ ben, acak alɔ, cï lɔ cï kɔc nïm määt. Ke yï kɔc ye ke muɔ̈ɔ̈th, bɛ̈n atem de raan ye tɔ̈ ke guɔ̈p ëtï, ke we muɔ̈ɔ̈th wedhie. Ku wo piɔl, ku wo dhiɛl tï, ku ŋɔ̈ɔ̈thku, wo bɛ aŋö mat week. Okay. Ŋäthku, we bï ya, we yök wok cï man wo bɛ̈ny tënë, yen ke ya yök da ka kën, yen ke tiɛɛm wo röt piɛŋ cïn wek. Wo yök adë telephone yic, kën ë tök piɛth arëët. Nhialic bä yïn ka, ku röt ke jam, aye kɔc cööt ku piŋ röt, aya yök ë than ë ka. Ba bɛ̈n tök yic. Ke yɛn ë bɔ̈ wun ke ya raan, ë bɔ̈ ke ya jam. Ku na ca bɛ̈n ë cït tënë, ku ca paan ë wäl ë ke loi ku piɛth cït tënë, ke ka nhiaar, ku yak thiin nïm bän ë microphone awën bän ë dhöör ciëën. Microphone, abän paan ë cɔl Bol, aba dhöör microphone 10,000 Kenya shilling. Bol Atem, wuɔɔr du, cuk leec wël piɛth kan cï lueel. Wek kɔc kuɔ, William Kek, na cä raan a yen chance baden ke ye them looi 1 minute, 1 minute, because time da koor. Në wɛ̈ɛ̈r apology ka bä lɛ̈k wɛ̈t kuan ke panɛn cï bɛ̈n, wek cï bï ke bä dhil, në kë cï dhaman da cïn thok. So William Kek, bä ke yɛn forgive for that. Raan bä cɔɔl ku yen abï a ke panɛn, acïn raan bä bɛ cɔɔl abï lɔ direct the program, raan ë köölë, ë panan Mɔr Macɔt, Aler Moto. Wek ca ke leec. Tiŋ thɔn Awuɔdït acï bï cööt të len käŋ tuɔ̈c, të len käŋ bɛ̈n bï riɛl, aŋäth Awuɔdït. Wundït ake wëi, aŋuk Awuɔdït cï ke wun cï guɔ̈p, thor atɔ̈. Të ciɛt kööl löŋ thok apiɛth, ayen röt dhɔm, të ciɛt kööl löŋ thok yai, yen kɔc thiaak, ayen woi yɔ̈ɔ̈k kiɔ̈u röör, Awuɔdït apuɔl mïth damde. Ku röt wun ke wään anyanya, acï cä lɔ yic, apäŋ ka thok riëëk ŋɔ̈ɔ̈r ë tuk, ku jam ka kï lɔ yök. Yï ye da nɔm bäär, da nɔm paan. Ë? Nyan na ba ba la cie, ë, jɔk, ë, cie nyan wun jɔk. Ye bɛ̈n cï lueel yï, amara tɔ̈ tueŋ, ye bɛ̈n ë thaŋ lɔ tɔ̈, ka wo ba jɛ, ka ŋɛn ë tuany wa, ye ba wun cï cieŋ. Ye wut adï ku ka cie thɔ̈n lɔ ke raan cï rɔt yök amar, ku tëë Nhialic ë paan piny, tak ku kɔn kɔc. Bï wɛ̈t aliu kɔ̈k bï kɔ̈k aa ŋööt ë kërac ke yï kɔc wɔ, col ë jam duɔ̈k ë thɛ̈c wɔ. Ku jɛ rac bï man ku raan kuc, yïn ë liɛɛc yïn ë rɛɛc käm, piny ë röl këm rït, piny ë röl këm deer, piny ë röl këm riäk. Ke yen ya nyuɛɛr cï jiɛɛm cä bɛ ya dhääm këm rït, ku kër col, yï jɛ dɔ̈k lël gɔl ë rït. Këlë ka jam wek leec, ku ya buk rek ë jam, ka thii kï jam buk jam adï, ku wek tuuc duɔ̈n ë nyïïn, wek jam leec ë Nhialic. Keer, wek ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Agut en cï raan jam ë thoŋ de Jiëëŋ ëbën, wek ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Aa raan jam ëtënë, an cï thöl lɔ jiɛɛm ëbën. Ajam de yuɔɔt, ku cä jɔɔl, abany de cool ë Bol, ëbɛ̈n de kën, an, ka bɔ̈ nyam thëëi. Kɔc cool ë Bol, cɔl cool ë Bol, aa diaar cï ke thiaak, cool ke raan cï en abac, cool raan tök abac, ku ajɔ dhiëëth nyïïr. Ee tiŋ jɔ gäm ë jɔk, ke tiŋ dïïtë. Ee tiŋ jɔ nyande, ee tiŋ reu. Ee tiŋ jɔ dan ë kuur Ajäŋ, ee tiŋ de diäk. Ee tiŋ jɔ Akuɔl Mabiöör në kääc an, de yic, ee tiŋ de ŋuan. Ee tiŋ jɔ Many de Kɔ̈ɔ̈c, de Kuɔl Parek. Yen ke man Kuɔl Mabiöör, ke man Athɔ̈k Aguɔl, ke man Yamiɔɔr. Maŋar jɔ nyan thëëi, ka gɛm ë ya kuc nyan abën dek dapë. Yen ke tiŋ de thïn. Tiŋ de dhetem, ë man Bol paan thɛɛr, ë jɔl Acol Thɔn ë Lɔ̈ɔ̈m. Tiŋ de dhorou, ë man ye Biöm Ayak, ku jɔl a raan cɔl Bol Mariŋ. Biöm Ayak tɔ̈ tënë. Yen ke man ke tiŋ de dhorou. Yen rin ke Bol la wook, ke ka mit guur. Kɔc cï ke cäk cï jɔm Bol, ka kɔ̈k aa jäl. Ku ke Bol ke cï ke cäk kadhorou, diäk kadhorou, atɔ̈ ye kööl, atɔ̈ cï. Kënë ka lɛc, ka raan cï Bol Biöm, cï dɛ wën ë col. Ku bï ke rinkï, bï ke ya kɔc de la kuc rin kɔ̈k, amï naath ke bï Nhialic ke tääu, bï ya cï rin ke Bol na wook ë. Wek kɔc wok mɛn bei, wek ca ke leec, wek ca ke muɔ̈th. Pïïr bïn piny nɔm, dït të ke wär raan pïïr. Diɛt cä ke cä ë thaar, aa wär week, ku ka wär wook. Wo paan ë col Bol pïïr ë kööl, wo wɛɛr ke duɛ̈ɛ̈r ke pïïrden. Yen diɛt acï manda akɔ̈l, kɔc aa ye wëër akɔ̈l, meth aa kënë looi akɔ̈l ka bï cuɔp. Ëmɛn bï la mɛn, yak tääu, ke diɛt ke cak jal, acä akɔ̈l bɛ cuɔp, ke kënë ke gɔ̈k cï cuɔp akɔ̈l. Raan bï tääu adiɛt ke le, ke ka tɛ̈ɛ̈u ke, ku cï ke tääu ye kööl, tɛ̈ɛ̈u diɛt ke paan col, tɛ̈ɛ̈u diɛt ke ajal ë jal, tɛ̈ɛ̈u diɛt ke aluɔn ë tɔ, adhiën ë col, akööl. Akuɔc ŋa de bɛ waan. Aya, ku jɔl a cuɔth, ku jɔl a kuïn däŋ mɔ. Ee kɔc ka bɛ̈n, aa kɔc wɔ piɛth, ku cï kɔc thɔ̈k. Kënë ke cɔɔl, acï piööc. Kɔc kɔ̈k aa diɛt ken, akënë ke cɔɔl, ku kek acï piööc. Alɛc ënɔŋ wek ke cɛn bä ke wook, ya cä col ke gäk rin cï cuɔnda gɔl, ye luel akɔ̈l abï cuɔn meth aa cïn looi. Kënë alɛc aa wek arëët, cän bä ke wook cä piŋ. Ku bä ke diɛt yiën wook, diɛt ke bï ke liääk ke, agut en cï dhiënh de ke kïn ku kɔn dhiëëth ëmën, ku ka bï mïth wɔ bɛ dhiëëth, ku lek dhiëëth aya, abï ŋok ke le yök, ke tarik de col Bol ke piɛth kuanden yic. Kɔc dït we kɔn ŋɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, tɔ̈u Deŋ Majök keek, tɔ̈u Ajäŋ de Cäl ke keek, tɔ̈u Mayɔm de Deŋ Majök keek, tɔ̈u Bol de Wuɔɔr ë Tuŋ ke keek, tɔ̈u Atala keek, Deŋ Maketh Gäk, ke yen muk paan, Gäräŋ Maketh Dɛ̈u. Wek wedhie, na de kɔc cä ke waan, ke Nhialic ŋic week, abï week thiëëc, acän bä ke tɔ̈u në wook, ye kööl, ku thaar acï thaar ë kɔc dït bɛ tɔ̈u röör yiic. Ee kënë acï rɔt ke tɔ̈u wo thïn, ɛn acie cuɔn, na ya ye wën, ë de yɔɔk daŋ aya, ë de ke daŋ ɛn, acie cuɔn röör yiic. Aye, wek cä ke lec acän bä ke tɔ̈u në wook, ye thaar cït kën. Yen ke ya kuɔny, ku yen ke ya dït ë nyin. Yen abɔ̈ wään ke raan rin ka cuk pɛ̈n, ku luelku yïn, kɔm daai raan yen lɔ looi. Agut wën cï ŋuɛɛn ëmëndɛ, kurthi ka kuc yic lääu, aya lɔ tak akën wo piny, ke ka ya ŋiɛc jäl jäl Bongo, ku jɔl abï röt tɔ̈ ke cï dhil tɛ̈n, ake ke ye lɔɔr athɛi, ku lɔɔr athɛi, ade raan tɛ̈n mïth ë wën na wak mïth ke mën. Ma lɔ thaar ë cï cïn raan bɛ jäl, ku na ye thaar wääc, tɛ̈dë ëtënë ë cï dhial, akën akääc aya. Mɔ̈th ala mɔ̈th këlä. Wok ke wek paan col Bol cï piŋ, cä wek piŋ acie wo bï röt bɛ lec. Ee ke diɛɛr cï ke jäl, ke ka ye wo lec ke wek paan col Bol. Ku ke diäär wën ë kueeni, ke ka ye keek ë col Bol. Aye yen ë ka tïŋda kën. Ka ya ŋɔ̈ɔ̈th, abï ŋot ke dhil tök. Na de pälän, abï ŋot ke kët, ka bï ŋot ke kët, ku ka bï ŋot ke bɔ̈. Wäär acï ke piŋ ke diɛɛr acie lɔn de dït bï jɔ piŋ ke kën piŋ, la ke ke pälän. Ke kë cï paan col Bol bɛ tak, unity de paan col Bol. De cïn galam ye run, ku jɔl aa raan ë wɛ̈t ë lueel yethok. Acï kë bɛ lueel ke kɔc wo, ë wo piɔ̈ɔ̈ny, bï ke jɔ tïŋ adï. Go lueel ka bï ke man nïïm paan de Kenya, paan cï Nakuru. Raan tök bï lim, raan cï lim Makuac, ku ke kɔc ke dhorou, ke ka bï ke kɔɔr, ku ka bï ke man nïïm. Acie kë buk bɛ̈n yen ke, ke bï baai ke bɛ̈n tïŋ, ke kɔc ye kɔc piɔ̈ɔ̈ny, ku ka cï kɔc ket, ku ka kën ke lueel ë week piac ku wook, cï man tɔ̈ paan col ëmën, ee thundï. Ku ka ke man wai rɔt miɔɔr kënë ke, ade dït dɛ le lueel diɛɛr ke ye. Aluel yak nyïïn yiic tïŋ, wut amunda, nyïïr aa ke dɔ̈ɔ̈r rɔt. Nɛn jɔ nyai, ye ke pïïr tueŋ de paan Muɔnyjäŋ. Awek ke wɛɛr diɔ̈ɔ̈r, cïn raan de bï we kɔn dhɔ̈l. Aye ke luɔr paan cït wäthii, ye ke jɔ dhiëëth alë ke wäc, bï ke thiëëk nɔm. Ku na ye paan cï rɔt kueny, lɔŋ ë nyan, ku lɔŋ ë duk, aye ke nyan abï wek bɛ̈ɛ̈i, ku wën abï thiëëk. Ë ruɔ̈ɔ̈në acï jɔ bɛ̈n raan de dï ŋic, ye cɔl raan nɔm lalam, raan aye ake ye bï a thiëëk, cï këdɛn cï tak nɔm da dööc de etök. Aye wek diɔ̈ɔ̈r, wek kääc ke rin kulic, ku wek lɛɛc keek aya, ke jɔ meth ku koor adïn. Arëk bï jɔ cïï lɔ piny kai, arëk bï kɔc cï Madina tääu an, ke yen acï lëu bï piny kai, ke ye moc ë muk en. But week, wek aa thɔ̈u bei raan aa muk, ku thɔ̈u bei raan arëk acï raan muk, ke woi röör, ku ayek muɔ̈r ë piny kai. Wek aa cuɛ̈ɛ̈r aya ke muk, ku bï cï gɔɔr bï raan aa muk, ëmɛn tök, ku acuɛ̈ɛ̈r aya ke muk, arëk bï ke aa kɔc kɔ̈k piny lɛ̈k. Man ade ma jiëu jam tënë, yen acuɛ̈ɛ̈r, ku acï man bɛ muk, ka acuɛ̈ɛ̈r ŋën akut bɛ thaa bɛ jɔ päär. Acuɛ̈ɛ̈r atɔ̈ wok yiic ëmɛn ëmɛn. Alɛɛc na wek ke wek diɔ̈ɔ̈r. Dac yïn cä maar akuɔn ma bï ɣöt abï. Pïïr ake ya bɛ cɔɔl ëmɛn, ku raan de wën thiinde, ë raan cä Jɔn na yen, yen ke wën dɛɛt akë. Ë mïth ke yiic, yen ke wën ë mama, jɔl abon jam yen. Ku man ë ya bɛ tak, ku lueel bï ya kuc, ku na jɔ tïŋ acï wëi ke la. Ke ka cä ye rɛɛc, aya ka ya kum, ku la ya kum tääu lɔŋ pïïr, ku jɔl a ruaar nɔm, alueel ë bɔ̈ riɛɛn de. Wek anɔŋ mïth ke aya, ka ya bɛ tïŋ amïth. Akïn wek ya, wek cï piɔ̈ɔ̈th thok wok, alɛɛc yïn ke wek. Raan cä bɔ̈ nyan nïn. Yeŋö raan bäk de jɔ wäu? Rëër kɔc ke köölë, kë le lik paan ë Kenya, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k ke paan ë Cuɔp Nhial ëkënë. Ye la dɛɛc ke, ku ka daai wook, agut cï tiŋden jɔ nyïbol, ye la cï tuaany, bäk tääu lɔ̈ŋ ënë, bä we lɔ̈ŋ ë yen. Acan bï tuaany, bï jäl rin ke Nhialic. Raan cï bɛ̈n tënë, ë Mayen ke cï bɛ̈n, kënë man athɔ̈r, tiŋ de man mïthke. Nakuru, ku raan cï liu, cï cath ë lëu cï bɛ̈n aya. Ëŋö cɔk ke kɔc kɔ̈k cï piny ke mɛc. Awek, wek cuïnydan cï bɛ̈n. Ku tääu kënë Bor aya, ku tääu ke thok de raan de duke, wek lɛɛc keek. Payam ka dhïc ke kɔɔr këde ke Tuic, aya ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ë tuŋ ë thok, ka diäk, aya ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Kɔc kɔ̈k ke cï bɛ̈n ë yekööl, ku acï raan mɛnhde waar, ke bï diëër kuany, bï tääc raan bei, wek aa leec. Ayen acïn dɛ̈t bä lɔ thïn, ɛn aa nyï nyuc man, paan ë nyan thïn wek aliu thok. Jɔt rɔt abuk. Lë mɛ̈i bɔ̈ thok, ye kë wën ë ke jam thïn, ke ya mɔ̈n de wany na wuɔ̈n. Ke ka mɛ̈i thɔn ke buk bɔ̈ macï kek. Ee paan ë Biöŋ Dakɔn, ku ke paan Adhɔm de Biöŋ, ku ke paan ë Kɔc de Biöŋ, ku jɔl a thɔn Biöŋ tɔ̈u thïn. Ku jɔl a Jäŋ Dakuëŋ, de Deŋ Dakuëŋ, Jäŋ Dakuëŋ, Dakuëŋ adï. Wok, ku ka wut a de paan a Jäŋ, paan de Biöŋ. A guën a Jäŋ, a kɔn tɔ̈ ke rɛɛth, ku wun a keek aa röt gam, ka tɔ̈ man ke dhie nyïn ke le. Awek aa lɛɛcdun, bï raan kɔ̈ɔ̈c yïn ë dei, ke lɔ jam nhial arëët. Ku bï raan de këde dït nyɔk luɔi ë kööldɛ, adï ka nyaŋ nɔm bɛ̈ɛ̈i arëët, wään an, bɔ̈ gɛ̈m Turkana yic tɛ̈n. Akën bɛ nyɔk cïn ë kuën të bä yic, ku ka yök wään ë ɣɛɛc Turkana, akɔc man de kɔc kɔ̈k cïn yiëth kuɛ̈r, acak jɔ tïŋ ye kööl. Awek ë kënë yï thiäk wën ë tur, ë tur ë cal aye tïŋ acï guëër. Ku man acï tur ya tïŋ thïn tënë, mala wek acï tɔ̈ tur, wok acï tɔ̈ paan ë Bɛ̈nydït. Amanë wek, cak mïth jɔ piɔ̈ɔ̈c ye ku cï lueel. Thukul acï lë bä wɛ̈ɛ̈t arëët, ɛn aa kën piëëc, ku ka nhiaar bï kɔc piëëc kedhie. Akë wën ade Majiëk thɔn ɛn, yen ata wään thïn, an, cï rɔm ë kɔc, aman kë cï puɔ̈u looi. Abï kɔc rin ku wun wɔ jɔŋ de jiëc. Yïn Ajäl, la tueŋ ë lulu. Palɛɛl akɔ̈k bä ke jɔ dac päl, wɛ̈ɛ̈r alɛi, ɛn acï ke cuɔl röt. Ë kënë wën ku yï kuc röt, ë cï gɔl ë keek. Këde duɔ̈ɔ̈r aa wɛ̈ɛ̈r akun, ke cï raan bɛ lueel, ye këde wun bä bɛ̈ɛ̈r ke ye kë bɛ̈ɛ̈i ke ɛn. Acï lë bä bɛ̈ɛ̈i ke ɛn, acï kɔc rëër ë Nhialic. Tiɛɛŋ ë pïïr. Wek cak muɔ̈th we baai ëbën, a tïŋ raan de ŋɛn ka gäi yöŋ ë rɔt pur, ku bä bɛ them kɔc. So, kɔc raan ë tïŋ ë jam rin, uncle Abony aku dheer. Ai dhil dɔc gɔl ke wa Madii. So, ɛn ka jaŋ aku Madii. Yï baba däŋ acï jɔ ket ku ja riëëc aluaar. Ë cï rɔt jɔt. Ë cï rɔt jɔt. So, kɔc ka ake ke bï wok kit, ku aya nyan cɔɔl, bï guɔ apial agut, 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 bï ke de, rin ë bɛ̈ny. Ɛn aka yök 2000. So, aŋiɛc awunda ku aŋiɛc awunda. Ɛn ke tuɔl ya le wunɔ. Raan bä jɔ cɔɔl ëmën, ë wun ye mɛnh thiin cï lieu thok. Raan cɔl Chris Brown. Abu Madii. Yen ë Chris Brown raan kɔn ŋuɔ̈r bei bei. Ku kuɛ̈i wei yen. Diɛt ë kë tääu. Aya. Athiɛɛn Nhialic bï, ku cak muɔ̈th ë kɔc kuɔ. Ɛn an ket. Yï wun thiin yïn cï bɛ bɛ̈n ë atuŋ aŋic ke. Yen, ke piath ë ŋaar ë yïn, ye ke cï Pancol de ŋa jäl, Pancol acï raan dɛ̈ jal. Yen ke tän dït, dït ye cï raan pei cï jal. Makuën ë wun Dawid Malek, Makuën ë Pareek, Aban Malek, Makuën ë Bol ë Padiɛ̈. Makuën ë, Makuën ë Awar, le piŋ le akë Malek de tum ba piŋ. Ana mana mana, Mariar na tu, na ben wun Awar piɔ̈ɔ̈c. Ma wun Awar, ma wun Awar, ben wun dït de na piɔ̈ɔ̈c. Ee nyan kääcdiɛ̈, Alɛŋ Kuany Ajäŋ, Alɛŋ Kuany Ajäŋ Yuɔt. Ajël paanda ke cie panan. Ku na wään cï la paan cɔl Bol Biöör, ka cï la bɛ̈n ke panandït ë wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye panandït Jɔŋlei. Amiɛr ɛn piɔ̈u röt, të nɔŋ paanden cï ŋic lɔ cïn këdiɛ̈n la ka bï nyan kääc la bɛ̈n ke panan. Alë bä raan ë cɔl Mayen cɔl Bol, alë bä leec ee kënë. Thank you, Mayen. Acï la bɛ̈n kën rinken ke panan, aye cɔl Queen Original. Yen ë kiath de Queen ë thok nɛn. Nyan kääc Alɛŋ Kuany Ajäŋ, ba bɛ̈n tueŋ, ba dït ba bɛ̈n tääu. Pan ɛn wään cï paan cɔl Bol piɔ̈ɔ̈ny, kënë mïth ëköölë, bï ke yiën appreciation. Ke pan ɛn kë, abï gɔl pan ɛn dïïtda, pan ɛn bï amuɔ̈m, ku ye mamada, adhil col aguɛ̈r. Abï Col Agɔl. Raan bï bɛ̈n ëmënë, ë mamada. Fanan kabir, Aluɔn Tɔɔr Aweer, yen ka bï bɛ̈n. ke ker kënë. Raan ba cɔɔl ëmënë, aŋot bï cath amärkuɔ yiic. Raan ba cɔɔl, ë mama Ajak Acän Awuɔl, Ajak Madindït. Yen ke ba cɔɔl. Cak wun ë ŋɔɔk adɔŋ, cak dït ë Mariam, yïn ë mɛnh ë kuan bäric. Majök ë paan ë col ë Bol ë wek ë kuan bäric. Cak wun ë ŋɔɔk adɔŋ, cak dït ë Mariam, yïn ë wek ë kuan. Wunda Ajiaŋ, Koŋodït, Wunda Ajiaŋ, Ayuɔɔr, Wunda Ajiaŋ. Okay. Ajiaŋ, Ayuɔɔr, Abu, mɛn kɔ ku tuk mɛn ë mai, ayen wunde nu, ayen wunde cɔɔl. Rin ka Ajiaŋ, ku jɔl bɛ̈ɛ̈i ku ke thok, ayen rin ye wɔ lɔ nɔm, ku la bunda, ku la ŋɔɔk adɔŋ, ku la bɛ̈ɛ̈i Ajiaŋ. Ni din pan jɔk. Adiɛɛr ken kɛn cï ke ken. Yen wo bï bɛ̈n lɔ̈ŋ amääth, ku lɔ̈ŋ bï wo lɔ̈ŋ, ee Bol Col Bol. James Bol Col Bol, Bol Nyanhim, yen ka bï cɔɔl, abï tɔ̈ ë screen yic tïŋ. So, ku abï wëlkë abï ke lueel, wëlkɛn ka lɛc. Raan ba cɔɔl, ë pananda, Col Acuɔl Malak, yen ka ba cɔɔl. DJ. Anɔŋ din kɛn ala ket, kɛn tïŋ piɔ̈u ke yen. Pa DJ, tääu din.